the offices. We have black and white, we have color, every A4, zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakire simi ase number 0700259909. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Amaya kuruen soko chinsa isato manchu morgeri achitarike chiga chemerongevera somo tionyoga oikomi mwako igabwe chiri bubere merongevere na isana chakire bono na gukwandira ndonsi asore karibu sana tonyara ko batogo sanga na korigeria aya aenekiwe haseri tukeriga ryarengerio gochengera abanyangongo ase ense ya Kenya igo abariki baito bamangana babekire kambi hase chinsemo goche gotomanya senjera yobo ikirano nchenkoro kwa Clinton Ndigi koko sababono oikaranso ike hombo antesi kurbono wika umwerio kweneke abunango kumanya tura senjera rengi yamesema yakuruen soko chinsa isato achakire bono. Karibu sana mwanchu morigeria bono tuguchakana roboti rukubwatekana abanyankongo kira umwaka chitariki 20 cy'umutenyo ikomi ensi ya Kenya nigo egochengera rituko ry'abanyankongo irimanyikaine buna Mashujaa Day eriko banyora ase okurwandira ensi ya Kenya nakoyenyorera obosibore moigoyo nigo ochengerwa hase chi county ime ensi ya Kenya asomuraibu ensi hara moigoyo ye county ya Kitui aya niga gocha rituko rimorioka maiga yoyo kabero mu waziri omonene Raila Odinga konyara kobaga koeni gwa rituko rigoro hasenkwana ayo muraiwense niko bona irachingaki echo kumonyoro musikere Raila Odinga hasa atebire aba Kenya banyarako baba ko eneke mirobero kubwate chimbaratero chiaye eriense ya Kenya henyarako bage kogendera bakuya asenchirengi ya Linet Nyambane agotumanya senchira yoboikerano. Omorai wense ya Kenya William Ruto ritkoria rero ni gara omoyega bogochengera ritkoria Mashujaa ime county ya Kitui asegeti kya Ithokwe. Mashujaa Day is an occasion for remembrance, for celebration and for reflection, and also a day for renewal. Gokwana ase omoyegoyo omorai wense nigo airari bagerio na kumunyora nyagusira Raila Odinga oyotindegetwe ritkore igoro ase atebrebuna nigo eruete asokurwanirira abakenya boigo nigo morai wense atebire Raila nigo arache kwinyora asokubeka ense ya Kenya bosio na nigo anjete ense ya Kenya kubwa obugima bwayo monyene. This is the man, the legend and the Pan-Africanist to whom we dedicate this Mashujaa Day. Baba envisioned and fought for a nation where, in the immortal words of our national anthem, justice is everyone's shield and defender. In honoring his memory, we also draw from his journey of enduring lessons of courage, service, and unyielding love for country. The first lesson that Baba taught us is to put country above self. Time and again, he reminded us that no disagreement is greater than our unity. He famously declared that he would shake the hands of his rivals, whether he won or lost, because he loved Kenya more than he loved Raila Amolo Odinga. He reminded us that we may hold lofty visions and great ambition, that we may dream big, daring dreams, but without a country and a stable political environment,
they would remain mere wishes. Kubwatikana nayo omurai bwense bono nigo amoire iskenene imeyense. On behalf of a grateful nation and through the authority vested in me as president, I have today posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic, the Chief of the Order of the Golden Heart of Kenya. Ase hotuba ya Ruto oenekeiria abakenya buna ense ya Kenya nigera chekogenda ase birengo binde asare no muroberio yo gotingia uchumi yense na gotiga kugora endagera kurwa chinse cheisiko. The only viable path available for us towards this goal now, fellow citizens, is through the expansion of irrigation and the modernization of our agriculture. Rain-fed farming can no longer sustain our growing population or our aspirations. That is why we have now set an ambitious target to build at least 50 mega dams across Kenya and to bring at least 2 million acres under irrigation. Let me emphasize that this is not a far-fetched dream. It is a necessity that must be realized within the next decade. We must become not only a food secure nation, but also a major exporter of farm produce in the coming years. Onye nabo nigo aenekeiria abamenyi bense meyo amagenderero ase chisekta ao aseboigo airari bagerio na kwenekeria abasai amabaga yemeremo. Ngoripoteria Ensoko TV Eritariane Linet Nyambane. Mimano murikito Linet Nyambane tugosuka bosyo mwanjo murigaria hegatia baraikuru chinse cheisco nigo baikira naso moigoyo omashujaa de ritukoria rero anigo baroka na gutuma hengora yabo gocha ase amate Mheshimiwa Raila Odinga oyo siria hobugima bwaye na boigo ko batogia bari babwendrete posible bagendrete koenekia ense ya Kenya ya nyore obosibore bwaye abagani baisiko abaikira na kurwa chinse cheisco ngamono Mheshimiwa Diomaye Faye kurense ya Senegal no waziri mone bwense ya Mozambique Maria Benvida abo asubwamo baka bosiba motogia musikera ida so gwikira nemero video ya senchirengia Daniel Mwanga agotumanya senchira gwikira nase omoyega bwo gucengera ritukoria Mashujaa Day entunda ya 50 onomo onaibere uyokorekana imeyegeti ya Itokwi Stadium e county ya Kitui gokurau no moraibwense omoske William Samoei Ruto. Raila took a flight, his heart was light, but when he reached India he made a stop. Aiga abarai akorwa iskoyense nigo baikira na imeyense ya Kenya abo esebera chinga kichiabo korwa chinkwana chiabo na gukwana na bakenya omurai ibwense ya Senegal bisoru ufaye Diomaye oyino nigo rengomongeri bwensiko asomoye goyuo nigo arakyo gwichana kwaye gugusira oyo kabero prime minister bwense ya Kenya Raila Amolo Odinga ase aira chinga kichiaye korwa ngora yaye guchesomore bwense William Samoei Ruto enkaya ya Raila Amolo Odinga amona bakenya bonsi. To take this opportunity to renew the heartfelt condolences of the people of Senegal to the brotherly people of Kenya and the passing of Mr. Raila Odinga, a former Prime Minister and a great leader in the political history of Kenya. I pay tribute to the memory of the illustrious departed and express my deep compassion to President Ruto, to his family, and to the people of Kenya. May his soul rest in peace. Diomaye nigare karako kero kugeni gokuye kwaba kugeni gwakera itemense ya Kenya na ote abanga nigo ikirana imeyense asomo yogoyo sengenche wa matobuya egatiyense ya Senegal amo onenseria ya Kenya nyanigo nigara chinga kichiaye ko barera na ko benyora abareba rwari neto bosibore bwense ya Kenya. I would like to thank President Ruto for the warm welcome. I express my gratitude to him for this gesture that shows the excellent quality of relations between
our two countries. The nation of Kenyan heroes who risked their lives fighting for the independence of their country is a great tribute that commands respect and pride. Jomo Kenyatta, Achieng Oneko, Bildad Kagia, Fred Kubai, Kangu Kurumba, Paul Kay, and their companions suffered the worst horrors of the colonial power, leading to the death of thousands of Kenyans, countless arrests, torture, and massive internment. Gukwana nerombe ya Kenya imeyegeti igia itokwe nigo murayoyo agania chinsemo ao kuba kwa marieta ya Kenya balia basireta magimabo kuranira obosibore ebwense ya Kenya nigo aganie megano y'abanyangongabu kugandira gosomibwo imeyechi skuru ense ya Kenya. Build monuments and museums in honor of our heroes to serve as open spaces of reverence and remembrance. Nakero atena gukwana amona ba Kenya mu Prime Minister bwense ya Mozambique omusubati Maria Benvida Alevi Adriano Alfonso nigo airachinga kichaye gutoma engwara gochiese family ya Raila Amolo Odinga asate banga rogongo rwa Afrika nigo rwasirio murayo rengerio giri abange. Governo keniano e a família enlutada pelo desaparecimento físico de Sua Excelência Raila Odinga. We extend our deepest condolences and heartfelt sympathy to the people and government of Kenya and to the bereaved family on the passing of the late Right Honorable Raila Odinga. With his passing, Kenya and indeed all African nations have lost a true nationalist whose voice will continue to resonate in the struggle for a more just and democratic society. Maria Benvida nigo airachinga kichiabene kobenyora barai bali baroneto bosubere bwense ya Kenya egati yabo Jomo Kenyatta, Dedan Kimathi, Mekadiri wa Menza ama na Ronald Ngara ase atebanga nigo bakorate mereme menge kwene kinga inse ya Kenya kanyore bosubere bwabo. Nanya nigo Maria Benvida Levi nigo nyakerense ya Kenya mjamono asoko bariganya go chameyense iligo chengera litukoria Mashujaa Day na kobenyora abarwanerie ebo bosubere ebwense ya Kenya. Em ato de preservação da história coletiva do povo keniano. To remember the founding father of the nation, the late Mzee Jomo Kenyatta, and his compatriots and contemporaries, including the members of the Kapenguria Six, as well as other known and unknown heroes, is an act of preserving the collective history of the Kenyan people. Magega yomuyego yobo gochengera ali tukoria bali baroneto bosibore ebwense ya Kenya go ikomweryo kurumige tige itoko stadium mu county ya Kitui nigo abarai au kurwensa iskori bekirana barekana gotoma engora yabo gochia ase enkaya ya Raila Amolo Odinga ujo bakagosiro ngwa na gotinde kwa ali tuko oli igoro ase bate banga ense ya Kenya nigere gati yechinse chichero andrete na wikende bosibore bwabo imeyorgongoro lirwa Afrika. Harambe harambe pamoja tujenge serikali. Ingeripotera yake taseni Egean Soko TV Rietaria Nenche Daniel Omwaga. Toskabosio mwancho morigera chirangi au no kwebo ya nigo kwarakana hase chingencho au kwene kya ege korokia bakamba abigo abamo ba Kenya bari bayikirana na kobeka chianga chichirangi chinda bubune kyorokere kyo marembe abigo bari babeka chianga chiwekene bendera yensi ya Kenya korokia okogokera bosibole banyana baniga bange barokana korokia mayandabo chinga ki ense egendrete komorera umunyangongo monene Mheshimiwa Raila Odinga bunagotumanya Frida Kerubu. Nasegeti igie chigosori kia idhokwe asomoyega bugochengera abanyangongo okorekana 2025 aiga ase county ya Kitui abange nigo bayemanyete koba ensemo enyumo kurende abamenyi borogongorwo nigo bare ne kibako keria erangi ya mayaye gose yelo nigere ekiorokerelio kia masesenia obotobu ubwebimeri na boigo korokia omogoko chingaki chemeyega
Kurinde chingaki chogochengera litukeliga chirangi nchiarokana eliokorokia chingencho Aiga niga abana bechaberete chianga chindabu eliokorokia omorembe chingaki bagochengera omunyangongo Raila Odinga na boigo litukeliga. Asensemo yokogokia ababugi chingero mbatigiri magega abo bechaberete chingoba eliokogendereria egekoro kiabo nonya nabo nigo batumeka ekerori nabo igo chikonu eliokobugia chisani chegekore ekyo. Asensemo y'abanyanyimbo nigo babegete chianga eliokorokia ase bagokorera emirimo yabo abo bisa boborendi bembeo amache nabo igo liroba nigo baikirana asomo yegoyo. Asensemende nigo ebandi yaikirana bene asokogokia abana inchi. Nonya nabo nigo morai wense Dr. William Ruto atenena ase jukwa eyebwate chirangi chebendera ya Kenya. Ekiorokereryo buna abakenya mbabwate obomo omorembe namoigo mbagenderete kogokera obusibore banyorete. Oboigo nigo abana inchi abange barokana kubuguria ebendera ya Kenya. Ekiorokereryo buna mpanchiranete na kogokera Kenya. Korende lituko lia lero nige bendera yatirigwa engima aya nkubwatikana nogochika komorai wense oko kwegete omoelio abo igoro. Omorai wense nigo airali bagalia bene komuinyora omunyangongo monene Raila Amolo Odinga asokurwanirira obusibole bw'abakenya na gotenenera oboene chinga kiarenge asoboiko wense. Solemn memory that I invite us all to now stand and observe a moment of silence in honor and celebration of his remarkable life and service to our great country, our continent, and to humanity. Kerubo Frida Ensoko TV. Toskabusio mwancho morigario mugavana bwe county ya Kisii Muske Paul Simba Arati nigo bono hamurereire na komotogio yokabero mwaziri monene Muske Raila Odinga ando yorengo morawe kyama kya ODM asegeka hegetambe nigo bono harenge ko yateba igase e county ya Kisii asamotogia Raila huna omorai bwanchete abana inchi bonsi hase okwenekiro kurwandira obwene nigo nonyana bo hakwandira igoro ya magendro hayo aikiranirie ase e county ya asegeka kimya ketato heyo abera bisi na ende nigo bona ichaniro gwesokia ogoke kwabasae elyo kwerikia buna abakichukura himeoro ngorwa gusie county ya Kisii ne anyamiro muri kitu Cliforenge agotumanya senchero wikirana Naso musangerekano mwanana bwe county ya Kisii bwo gochengera abanyangongo bense ya Kenya yo mwako yega asegetikia Marani kikotoka imesa bu county ya Marani ensemu ya kitutu cha North county ya Kisii aiga ni gabarai aho kurwa sechingongo chie county ya Kisii bakoragana mugabana bwe county ya Kisii Muske Paul Simba Arati mukoni bwo mugabana Elijah Bebo amono mu county commissioner Joseph Kibet baikirana asenkwana ya mugabana Paul Simba Arati nigo ayechaka asoko monyero munyangongo manene oyosiro gimabwa yeki yaita na kwene wali tukore igoro Muske Raila Amolo Odinga abwa sabasa abantu bonsi gotenena aseta gekayemo na gukirakiri kunenchera ya moyo komwanya gusira Raila Odinga esko yaye. Kwanza nataka niulize kila mmoja yuko hapa asimame juu kwa dakika 2, tutanyamaza
uwanja mzima. Tumpee heshima mzee baba Raila Amolo Odinga ambaye amelala na tulimzika jana kwake kule Bondo. Niga mutogia Raila Odinga kuba murayo muya uyo tereta mange elinda leta magenderero amana monchiryo imense ya Kenya. The passing of Raila Amolo Odinga leaves an indelible mark in our nation's history. Yet its legacy, rooted in an unwavering dedication to justice, democracy, and unity, will forever illuminate our path forward. Raila Odinga was not only a politician, he was a symbol of courage in the face of adversity, a voice for marginalized, and a tireless advocate for equity and fairness. Asense ya magenderero nigo omugabana Simbarati akwanira magenderero ao ayo yakorire mi county ya Kisii asimi yake tabera bisi nanakima asichisemi amanense ya bachenu. Hakikisha theater zile machines zinawekwa ndiposa watu wawache kuja kule Kisii town wakuje hapa. Pesa iko ya Nafsi CBD ambayo tumeweka katika vikundi zitapewa. Classrooms zile zilikuwa zimejengwa na serikali iliyopita nimeamua zitengenezwe, nimeweka pesa, nimeweka milioni moja kwa kila darasa for innovation and equipping. Asense ya siasa niko Simbarati asababa menyibe county ya Kisii komwali baga elinda gendera kusaba amagendera yumura ibwense ya Kenya Mr. William Ruto abaliereteira abo asaba sababa tiga maliogi age siasa. The deputy party of ODM, I can assure you that in 2027 we will have our candidate, ODM candidate, as a presidential candidate. Mo motebi ara soka kuruoro, tikabe ro. Mo wancha boyo, naintu engombe nkonyerage litole gwaka nebangu. Ekero to konyakanira. Onya mabere karoro eto konyekama mpaka ARP. Niga kumelia omubaro moke bwabasae abo banyako bagwesokia elinde kwelike buna bakicikura me county ya Kisii amoneli anyamira onyana bonigo abasaba gusibonsi wesokia sobonge elinde belike ko bakicikura ekiagere kura yoka nerera sikumeganga yaba Kenya bonsi konyorobora yobuya bali baganetie twekero chikura chikubwatu nyamira abantu ikomna kianda babuati Kisii gaiga tumako twara 25 ka kintu mugana itokole ndi moja kumanyobu ya buroso burai ndi moja kumanya chinguru chiekura abasaye mura enkuba boli mwezi so wanje kwa ini ondo tabuati kebande motebi abwate kebande otabuati ekura abwate ekura nalitura rwanese yerengia asense yaito kurende kaiga segetie kaiga niko magabana we county ya Kisii Mr. Paul Simbarati nyaraka baka kwanira ensemo ya magendera nyaraka baka ko gendera gukora se county iga se myaka eyigetanya kwa ko bobisi abwasanya ko baka ko sababa bantu bonse banyaka ko mwali baka elinda gendera ko legasi ne serikali nene ingolipoteria Ensoko TV ko kaiga ase egeti kyamarani ensemo ye bunge ya kitutu cha Chenote county ya Kisii ireteriane Wycliffe Orenge. Kurasa matera yoko muinyora nyagosira Raila Odinga hoikase chinkwana chikora wano mugavana bwe county ya Kisii na barai ao imeye county yo na somwega huyu Mashujaa Day ritukoria rero ne kigwa hase egeti kyamarani asabange ba kumunyora nyagosira Raila Odinga buna umunyankongo bobo sibore na boigo obamo imeyense ya Kenya moigo yoni gokorekana segeti kyamarani ase bunge ya kitutu cha Chenote ase county yo muri kito Bethel Machini agotumanya senchira yobwikirano. Sad to say I'm on my way. I won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Kurasa matera ayonya kabaga goterwa asumuriga o Mashujaa imeyamarani county ya Kisii. Tima ya dole kalo sepoda, wena ya dole kalo wena. Aiga niga kumunyura nyagusira Raila Amolo Odinga noyomo bwa banyankongo aserit kerigari guchingira banyankongo ODM silale bado mapambano
bado mapambano. Yabitirria umugavana bwe kaunti ya Kisii gutinania gusoma ujumbe yae na boigo kuratinania yake ili kumurera Nyagusira Raila Amolo Odinga. Kwa sababu ni refu sana na watu watakuwa wamechoka, lakini leo nitasoma hotuba ndogo ya kumwenzi Baba Raila Amolo Odinga. Kwanza nataka niulize kila mmoja yuko hapa asimame juu kwa dakika 2. Tutanyamaza uwanja mzima, tumpee heshima mzee Baba Raila Amolo Odinga ambaye amelala na tulimzika jana kwake kule Bondo. Kwa hivyo nitauliza kila mmoja asimame na tutulie. Asengwa naye mugavana Arati niga mwatwire muske Raila Odinga mnoyo mubabarai abaikarantia manga sense itu ya Kenya. We stood united with the Oginga family in this moment, all in the moment of the grief. We commit to carrying forward Baba's dream, embracing his call for unity he so passionately championed. To our beloved ODM party, Raila was our north, or true north, our compass in times of challenge and triumph. His vision and principle will forever be foundation upon which we build Kenya's future. Boigo ensemo yabarai abo baikarana senseme yubakuraona mokonyi bo mugavana muskela Ijobebo mokonyi bo speaker me county ya Kisii na boiga ensemo yaba MCA ne wa mwatiro muskera Raila Odinga noyomo bwabarai abo baikarana tibusubiri na boiga koreta ebintu bigotumeka richukuri ya rero asubusubiri bwensi ya Kenya. Mheshimiwa Gavana ni muenzi kiongozi wetu shupavu mwenda zake Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Gavana, hapo jana na juzi tulikuwa pamoja nayo tukisindikisha kule Bondo. Ukienda kuangalia shujaa vile anavyozikwa, rohoni mwako nilikuangalia ulikuwa umehuzunika, lakini piga moyo konde, sababu mbele iko salama. Tumeambiwa siku ya leo Kenya mzima tunasherehekea kiongozi shupavu, kiongozi ambaye alizikwa jana kule kwa nyumbani Bondo, lakini hakuwa kiongozi tu, alikuwa kiongozi ambaye alileta mabadiliko makubwa sana nchini Kenya. Ile viongozi wengi mnaona wanafanya kazi kwa gatuzi ama watu called devolved units. Hiyo mambo yote ya majimbo na devolution ililetwa na Raila. Kwa shujaa ambaye amelala ambaye ni Raila Amolo Odinga. Raila ni shujaa wa kila mtu ambaye yuko hapa, sababu alifanya sisi wote tuko na uhuru. Ama namna gani? Tukasherekea mwaka usile okoroku Raila Amolo Odinga uyo tukonete tukatwara devolution ya tukatwara magavana tukatwara gocha mpaka nece kachakwa mu MCA tukotenya sabe ke koro ya asana ya Omayiga bogo chengira abanyangongo asegetie kenene kia marani igagotoka ime yabunge ya Kitutu cha North County ya Kisii nigo nyako bagogo ikiranira kurengana na bakwaneri abangi kuraschinse mechiga nigo bono babo atwire Nyagusira Raila Amolo Odinga munegati yabarai bareta monchuria mange asense yeto ya Kenya ase egati abangi banyako bagoteba niga ikiraniti amangana yechi county asabange banyako bakumurera. Kuripoteria Ensoko TV kurega segeti kia marani ke utoke mebunge ya Kitutu cha North County ya Kisii cheni gongoro kwa Pethuel Machin. Tutugerte ase omoyogoyo okorekana ase county yo ya Kisii ni gabana inchi baesokia sobonge lego chengerari tukuria mashujaa imegetie kyo kia marani hegati yabo nigo bono ba motogia Nyagusira Raila Odinga abigo una omunyangongobo kubwatakana negasi akorete ense ya Kenya anemono nigo bono ba kirimbu ya mono gochia somo governor we county yo Muske Paul Simba Arati ase okubalentera omoyogoyo ase wadi yo ya marani murikito Caroline Mosa agotomanya senchira yo boikirana Bunenjera ye moyo kolichengera rituko lyoko banyora abanyangongo imense eto ya Kenya omoyogoyo abagokorekana imechi county chionsi chiense ya eto ya Kenya korwase county ya Kisii imegeti kia Marani Stadium abamenyi korwase county ya Kisii mbaba bawikerana asobonge imechi nse mechiga eliko lichengera rituko lya Mashujaa Day oke korumarani
naja gutengere Shujaa ne Raila Amolo Odinga na kwa mono utowakira Simba timbi amono sokoreto moyego gaiga tigaya saba senara ina wa tankoiraneria county government timbi amono eiga yabo mugano kero batutarira gitutu jaje not ko kora rituko ria Mashujaa Day joyongo kwana ngoro kuchali simiogo spokesman ya boda boda ingana ne orokereri kurwaiga tigatosomia abana abarai nabo iga bamenyi korwa ase county ya Kisii nigo bamwatoire nyagusira Raila Amolo Odinga buna Shujaa yabo abwase baba bagwatora igatie ebinto biria nyare ko bagagwakorera nyuma atarasiria obugima bwaye engwakira omurayone Simbarati governor ngambiyamo nasingi njokoreto mukutano ya segeti kyamarani nakobwa mono ogochengera Shujaa enene oyo mintora oira Amolo Odinga oyo abeire ogorwanira enseye korwa buna twaiboretwe twabeire nere okorira maya nainde tiganya sai amotimokie asomonene mbiamono twagokereri tukereria Mashujaa Day asoko serekea nainde asoyo minto oyo nyaraga korara Simba oitogorokanga Raila Amolo Odinga iko twantrete korera mona singincho twasirio monto gwengencho nainde monto ole gwokokonya olengo bwokokonya SST ya Kenya igo mbirero tole patirende twatebire ngaba minto ensoko mbuya nainde ne station yengiye kubwata clear in fact tigagendera igo nainde nero toko watch mono egentone na mono toko teba se ditukeliria rero by the way na botolege lakini egento giato itire nenchara ande nabere no mogoko monene asengenjo mugavano ito Simbarati atorendere moyego oyo Mashujaa Day anje nabere no mogoko asengenjo twari gochengera ritukeli wetera baba atoreteiro bosubore Kenya ngorera tore ande tiga papa arare no murembe anene mono niga barai korwa ase sector ya boda boda basabire babe bakwenyorwa buna Amashujaa okoba nigo bakoenekia nkobeka baro burendi ase meyega ao nabegatie ebinto binde binge bakoba bagokora anene mono asobokoreri bwabo sector ya boda boda konari gusabe serikali gwetera ase TV ya ensoko inga rituko ria Mashujaa Day muise kurigereri kurumagega boda boda ne sector ya chaire sana yabwate menyogiro na mang'ana ndamangi lakini asama tukare bosio pota ya onjokire yabeire ne ambulance igego soano ane michi yakonya magima y'abantu nonye nabaibye kere serikali iganeti security nintu togwatarisha maisa ito twagenda koreta security no murembe amang'ana diviring on sipintu asiretirera abana be skuru ase sector ya pota igo barabe ng'enche nene igo tindo chiaibu gotebia omwesibimi wa gavana amona national government emiaka egocha onye rituko ria Mashujaa Day rigochikoba ande ase county eng'ao na intwe bichana bia boda totangaswe buna ababui ekiagera twaretiro omorembe bono niga bamenyi korwa ase chinseme chigachie wodi ya Marani bakire mbuya mono gochaso Mosike Paul Simbarati asoko baretera omoyega imeye wodi yabo anene mono niga barundi abechi pigipigi korwa ase sector ya boda boda mechi nseme batebire boigo engaki egocha basoko twaro omoyega buno oyo nigo bamusabira omugavana Paul Simbarati anyare ko bagako banyora buna Shujaa kiageranga chinga kichinyinge nko babari bakobeka oborendi ase binyoro na baiga ase emeyega ao korwa ige wadi ya Marani mebunge ya kitutu cha Chenot iko ripoti ya Maya Ime Ensoko TV ili taria ne Mausa Caroline Mbiamano murigito Caroline Mausa na bageti mwingi makorwa ase county ya Kisii ase ogotomanya yane kiwase ritukeriga tukorema tumakoma kega ase studio ya Kabere mwanchu murigari ya tokora na sensemo ya Kabere tuchikonyara kwa bato kumurikira yane kiwa ase county ya Nyamira Toskare. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi.
Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagitagwisirwa nkondithira maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asediguririnse ikaseduka ya uru Superstores asomo chobo songo ebara ya Hospital Road amagacho auru complex ange na Credit Bank Oyonkeni oru omayene oru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani ya Waminto asamange akisimie namba 0111161500 kosetome email info@orusuperstores.com boigongo toka turasinchira chekerero buna X Facebook na Instagram Oru Superstores karibu nyumbani somo Kenya Oru Superstores yonyole vintebe mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechiense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kigekos kiamesa yamangana majia nugare tiko korubwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubote byonse biruganetie asobwa gachibwao gochakire byoboroso wikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyuganetie ntobwate nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie nigotogotoke nsemo ya tente umucyo Nyamira asamange twakerisi nigwetere namba 0714213424 Asamaria tankoro kwalis bosibori igaiga no Viki Hardware ego tukarega tente uko bari gani mwensi asamagoria rinsi Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Chumo rigereria mbia mana soko gendra gutubwatia mesema yakurwen soko chinsa isato na pano toko gendra bosio okumanya haya aenekiwe kurwase county area ya Nyamira kubwata kana nitukeriga gochengera abanyankonga somoyega bwe county ya Nyamira oenekiwa ase ogochengera abanyankongo niko bono kolekana segeti yeskuru yoborosia ikonge gotoka me ward Kerenyo ensemo ye bunge ya North Mugirango oyora wano mo county commissioner Erastus Mbui hamono waziri wobonchoria oyukirania ujumbe yomo governor Bernard Maina aiga Maina ni gairari wagari okwera hemirobiria serikali ya county yo yabekire hanemo nasobwa gachibwechi chiro cheikonge aboigo obwaga chibwechi para hamo no murobirio bokwena na irongoria sa abana bebirasi bya ECDE asenseme mo county commissioner nigo bona ichane ile comment kana kwa marwa hime yechire yo ya ikonge Steven Nyariki agotumanya senchira yoboikira hapo Omubasorero asegeti yeskuru yoboroso ya ikonge wodi ye Kerenye bunge ya North Mugirango ase county ya Nyamira asumo yega omasuchade aigani goikerano ano mo county commissioner Erastus Mbui amono mo waziri bo bonchero Nyamira Bernard Maina oyo watokoro botiro mo governor Kenya
Bernard Maina, mwaziri oteneleta mangana ye biashara na cooperatives ase county ito ya Nyamira. Angani naende kuwakilisha umugabano ito His Excellency Amos Kimunyaribo. Uyo ase speech yae litangani arua amagombae ase ensengima ase ugosira kwa Right Honorable Raila Amolo Odinga uyo enet wigoro naende tuatwara moment of silence in honor of our fallen hero aende sengenchereri tukolia kwa sherekea mashujaa no kwinyura ominto Right Honorable Raila asikiagera urwanereire en country yetu na Africa kwa ujumla. Ase ujumbe yo mugavana Nyaribo nigerero bya bekirwa soboremi ubwagachibwe chipara chichiro amono moroberio bwo kwena nerongoria gochi abana ba HCDE bunate base speech yaye twarure chimbegu awa chi avocado amatoke wanguga naende ntoru chimbegu chikawa komekshwanga to improve production yetu neka to improve production naende wika to support ya vale miabaiga access markets na kigekogera county ya Nyamira ebegete chibesa cyo komekshwa to improve infrastructure ita sich market nseme yiga kwagacha tole chichiro ibere kwagacha tole chire ya Ikonge kwagacha tole chire ndegalia obwali chionsi chi ototo to 139 million Kenya shillings to waterentamo ne serikali yenene nabo igo umuroberio nororo yo mumanyete bwa okorwa irongoli ase chi skuru cheito uyo obwatirense buyambaka yagerera abana ba mente kiri chiskuru asensemo yo mu county commissioner nigerero buyabwa bekirwa ne serikali yo Muske William Ruto asabayiga ichanera komenta kwa marwa yo gotindia asensemo ya Ikonge saa 5 ya mchana unayumba kwa barabara. Uko sawa kweli? Kesho inayokuja wengi wanatoka mashule, wanamaliza form 4, watakuja kuingia katika mtandao wa Chang'aa kwa DCC. Nafikiri ile ni jambo ambalo linahitaji kushughulikiwa. Kama kuna upungufu mahali tutakusaidia. Asensemo ya Francis Amenya nigabe kabosio siasa chobo chorio bokebwe kerenyo itangani Francis Amenya ndubi ningando yomo asori bakurwanire kirugia kerenyo ward naho yobe yo kurwanira ku 2013. Since then I've been contesting na ndiende tuabwana kura kuna 2013 na bujikura isapto 2017 jikura isapto 2022 jikura 46 na nchibulumu rwanire liwe kirogeke itani ngo sabo more ba saba mitwa tukulanda komo tukole kambi ni sabo more ndano batoereru kolengani tiga kitu anchire kukuligia ko kore kambi ni Evans achoki omonchororia Onyamira kurwanya ngono ebunge ya Borabu nigo asiritukeribo igo achengera kwinyora baria baye konyetense ito ya Kenya ase kusiga iga ntobwate ruotie ito matiang naba buri ngango bikiye mbegete mwante bine ya matiang imbegete nikigeko geranye begete nakionda ni watabwati ende abantu baito bonsi matiang no nyochiete chupirie kiamakeria nkiri kia montomo ekiamakeria kiri kia bantu bonsi kurwase skuru yo boroso ya Ikonge yogotoka se ward ya Kerenye bunge ya North Mogrange county ya Nyamira Gingo reporteria Nsoko TV Rieteranyariki Steven Mbonde Tutikata kaunti ya Nyamira mwancho murigeria abamenyi bense mu bunge ya Kitutu Masabe kaunti ya Nyamira nigo bono bago keireri tukerigario gochengera abanyankongo imeskuru yoboroso yekerubo igotoke ward ya Kemere kaunti ya Nyamira asomo igoyo nigo bono oikiranwa na barai ao be county bakoragwa mono mu MCA kuru ase ward ya Kemera omoske Matinga omojumbe wo orogongoro Cliff Mbane Gisairo na barwandire bibirogo ao ekiombe kyangao ekyoke bwaterenetie abatureti aba chief na bakonyi babo kiombe kya nyumba 10 community health promoters na babwatani kuru ase chi sector ao Murikito Vincent Monda agotomanya senchere wikirana
asegeti keskuru yekerubo nigo mugando ikaransa eligo chenkera abanyankongo chibendera ibere gatie meringoti bunenchera ya moyo komoesi kogocha senya gosira Raila Amolo Odinga oyoneti wabu igoro imeyasiaya Kuna siasa etanya kobora asinkwana yayo mwemusie we wadi ya Kemero muskema tinga oyo chaka soko tebabuna kero montone shuja omusko yo niganchara nabuna nigebetereti akorera abana inchi amagenderero ekera abantu barolekana kwe murungania nigeranie gachego cha somo Kenya libo abasata babuna tariko gento kisa ine kurase county Nyamira eleke mokonya akorera abana inchi amagenderero. Na nataka niseme ya kwamba hao watu wote ambao wamewacha kazi zao wamekuja hapa kwa siku ya leo, wao pia ni masucha. Panda babami ndona babori bya sana. Monte karabana seke gusi. Omwalimu aratoma omwana egetabu, nimwa kwa egetabu. Omoibori kwa egetabu. Omoibori yatama egetabu. Omwana yokakwira na kuchie skuru, nkyo mwalimu akamukorera. Akomoita. Bono nje kerenga oyenda sinya libo, taka ngakende. Nkwira na goja timori kongita. Nimbe timboria ningie bintu bya Kemera bitari gokorerwa ningie bintu bya Ward chinde bitari gokorerwa oyo tenine kobolyo bochumbe kurwa kitutu masaba muske Clifford Wora nere niganyora libaga bwasateba ni myaka ibere yoke etigarete toiko bochori nende bunere butambu nyori abantu bakitutu masaba urane ntune ya moyo komugambya kugamba abwasenkwana yaye yarenge to muske Clifford Gisairo unetamu yaye ngoerere. Sasa iko kwa rafiki yangu Engoko ambaye ako hapa na sisi. So wenyewe kama ndugu yangu ACC, mimi nafikiria hesabu si ngumu sana. Wewe elewa mambo haraka, ujue mwenye anaongea sasa ni muda tu na yeye atakalia kwa kiti. Mheshimiwa Engoko yuko asinkwana yayo muske Clifford Gisairo nigaira ni nkwana yaye Clifford Wora abasata babuna entunda ya moyo kagocha bunge tesaini monto gokora amagenderero nende nyori abantu bakitutu masababuna abarayimbaro bagambete kitamu ibere abasanyire Clifford Wora buna asome historia buya. Kitutu Masaba ni eneo bunge lilokuwapo tangu uhuru mwaka wa 1963. Na kwa wale wazee mlio hapa mnajua mjumbe wa kwanza Makone Ombese alihudumu mihula miwili. Tuko na mbunge aliyekuwa anaitwa Abuya alihudumu mihula miwili. Anyona alihudumu zaidi ya mihula miwili. Alafu tuko na mimi hapa nenda senkwana yaye nigatebya abantu bakitutu masaba nereba moroko munyangongo ekarago kole tamu yaye yobogafana bwe county Nyamira muto yo mwaka bwe chiruibere ne 42 ekarara alitae. Na mimi ningependa wakati mtasema mmechoka na mimi 2042 after I finished governor, na mimi munieke kwenye kitabu kama shujaa wenu. Komenta nayo nigabwate singwana yomwe musibe wadi ya Kemero muskema tinga abasakwanira amangana konyora asomirwe ayo ali kirikoro so muskenya libo amangana atari ko kwana kende yonsikirengeta abantu bakitutu masaba abasata ababuna ochakirega gocha mutwe mangana ndonse ara aliko no muskenya libo nigako ya unenge amanya gosoma asemo yegonde bonsi oyora akoleka imeye bunge ya kitutu masaba. Next time no speech will be read in my constituency if it is not specific. I will proofread it before it's read. Ansinkianda korende komindi ribuna abaibuli babuli we balenda abana babo aserusa yemega ya Disemba iyekorolekana ko bentambe. Muhakikishe kwamba mnatusaidia kuwalea, muangalie nidhamu, muhakikishe kwamba changamoto tulizonazo hasa kuhusu dawa za kulevya, watoto wetu wasiingie katika mtego huo, kwa sababu wakiingia katika mtego huo itakuwa ni kazi ngumu sana kuwanasua. Vincent Monda, Ensoko TV, Kemera, Kitutu Masaba, County Nyamira. Godia yuno murikito Vincent Monda kurwase county ya Nyamira hase anyarako bakago twarigania oroboti rwase nchira yubo ikerno tugotigana nayo akubwatakana no bochengerari tukeriga ria banyankongo tugoska bosio ase omurikito
Diana Ndemo nera nyara kobaka gutwarigania roboti rukubwatia sagotebanga guikirania ritukeriga ria mashujaa niko mosenata bwe county yo ya Nyamira anyara kobaka gusangana bamenyi kurwase ensemeria ya Nyansiongo ime yensemo ye bonge ya borabu county yo ya Nyamira gukwana senseme yo niko bona ire libagerio na kubamanya habamenyi ba Nyamira kubwata chikura bunenjiremo yo gochia koenekia unango ikirania bare kubeka oburai obuya nigo baigo hanyara ko bagago kwandro moswado yora chia ko ba kokobe kwa sebunge yo okonya bali babwate obarema komentwa engeria ase ensemeyo agotomanya senchira yo bikirana Chingaki abakenya bagendete gucengera litsko lya Banyangongo me county ya Nyamira nigo moseneto Kongo mugeni asanga nabamenyi bechinsemo cha Nyansiongo okwana nigaira libaga iri gukwanira abamenyi be county yo kubwata ikura Chingaki bagendete kweroberia asobacholi oboke. Ninaona kwamba ripoti ya IBC inasema kwamba Nyamira sisi ndio tuko nyuma kabisa kwa maneno ya kushika kura. Lakini nataka niwachie watu wa Nyamira kwamba shida sio kwamba hatutaki kuchukua kura. Vile mnajua tuko na by-election constituency ya Borabu. Tuko na by-election constituency ya North Mogirango. Tuko na by-election constituency ya West Mogirango. Kwa hivyo constituency peke yake ambaye watu wana register. I hope nasema ukweli bwana DCC ni Kitutu Masaku. Kwa hivyo tunawaomba wakati tutamaliza maneno ya kufanya uchaguzi wa hizo wadi zenye ziko constituency 3 bado maneno ya kushuka kura itaendelea. Nonyarabo nigaboli abamenyi borogongo rwa Nyamira kwenekio Omolembe Chingaki chobocholi oboke. Twagikora Omolembe izinji constituency gisato neki by election yekirese wadi sato abantu abo spina abaminto mumanyito yo mutagete mukore siasa yo Omolembe Iguate oto eraru tugumuna segi yaba ikiaga to gukora bado to kwera nanka una bana bankara boigo nigakwanira igoro ye bonus yenke ye kemerie chae asekolende airere meroberio yo koiro muswada asebunge erio gokora amoncholerio. Mazungumzia maneno ya chai. Sisi kama wakulima wa chai, hata mimi ni mkulima niko na namba. Hata mimi nagia wanasema nimekuja kidogo. Hapo tunazidi kuweka maendeleo yetu kwa serikali. Tunataka kuomba serikali vile imesaidia wakulima wa miwa kawekea pesa 1.7 billion kwenda kuwasaidia kuwapatia kitu tunaita bonus. Watu wa makulima wa maziwa wamewekewa pesa, wakulima wa kahawa pia tunataka ihakikishe kwamba imeweka pesa. Okongo nigane kiabuna nigo amonjoli yarorekanete aseri chiko lyalende twenere munya eriria beteri gotuguterwale asekolende bono barachie kumulekera eserikali lichiko yabegete erikwenekia omolemi ngokonye kale. Mheshimiwa mmoja alikuwa ameleta reform ya chai, lakini hiyo sheria tena ilibadilishwa baada ya serikali kuchukua watamu wa uongozi. Walileta mabadiliko tena, wakatoa ile minimum price ilikuwa imewekwa na Mheshimiwa Munya. So inabidi turudi tena tuangalie hiyo sheria iliyoletwa na hii serikali iliyoko sasa ibadilishwe ndio mkulima aweze kupata bonus. Boigo nigagokera serikali asogosira abantu bali bamenyete no bolema kolende nigalie ira yogoikia omuswada busyo bwebunge erigokinia ekerengo yechibese chabagotu. Ndio umezungumza hapa kwa niaba ya walemavu. Tunashukuru serikali kwa ile pesa inawapatia, lakini nimeweka mswada bungeni. Usawa une serikali emende chibese kitijiko ndese abagotu na walemavu. Chiru bibere kipire chigande chiru bwinye kyaro bugimo bwa konyire. Koripoteria egetaseni Yensoko TV kurwase county ya Nyamira iretariane Diana Ndemo. Mwancho murigaria chitaika 53 chaptokeregoro chinsa isato chitikarete isano naibere nyara ko bagikoraga chinsa inye chia bono botuko nchenkor kwa Clinton Ndigi kwa kirambu ya mwana sogo sanga na intwe no gusaba kwa nga kwa nyara ko pagu kwemanya ayagendere kurwa se chinsemo hasali bagaria ya Brian Chaka uyorenge mega yechi camera director zaki Kenya
urakubwatirana hamwe na Felistas Kabendi kurasa studio ya kabere to sabutu arabot kobia to mirana nda sembeo nyasaye ka